Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispen Fowler. Berita dipun ke enggau hari keterubah Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak. Aum kedua ungkup penggal keterubah Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 berengkah sehari tu 17 nyentuk 26 Mei 2022. Tusun aum dipun ke enggau pengawa tuai megai menua negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud meresa pasukan kawalan kehormatan utama ba laman Dun sebedau ia ngenatai ke jaku berjadi ke aum ke sekali tu. Kawalan Kehormatan Utama KKU nya disempulang 105 raban nyengkaum 3 pegawai enggau 102 raban bukai ari pasukan Gerakan Am Polis Diraja Malaysia dibetuai ke DSP Muhammad Izzat Fahim Muhammad Sofi. Aum Dun Serak tu mandang ketiga rang undang-undang RUU perintah dekat dipejuraika. Tiga iti RUU nya dekat dipejuraika ba baca keterubah maya hari kedua aum kena hari tiga. Keterubah RUU Kanun Tanah Ubah 2022 bagi baca kedua enggau ketiga dekat dipejuraika Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak, Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali hari ketiga. Nangkan kenya, Sapit Premier Kemegak Menteri Pengeraja Asal Ngau Pemansang Menggeri, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan dekat berjurai ke RUU Kampung Ubah 2022 bak baca kedua enggau ketiga kena hari empat. Lalu ketiga, RUU Perbekalan Tambahan 2022-2022 dekat diberjurai ke Sapit Premier Sarawak, Kemegak Menteri Wang Enggau Ekonomi Baru Kedua, Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba hari keempat aum. Ba jaku maya ngemun ke aum serak tu. Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud madah ke Sarawak, negeri keterubah di Malaysia, bisi application e-wallet, ianya SP Global. Kuya application tu berguna dikena ngemuntang ke pengawal meri bantu khas Sarawak Ku Sayang BKS ngagai rakyat Sarawak kelimpah dikena ngenatai ke servis pengawal perintah enggau pengawal dagang maya pandemik COVID-19. Saya yakin transformasi digital akan membantu meningkat banyak ekosistem perniagaan, mengurangkan ketidakkecekapan birokrasi, meningkatkan kelulusan dan memastikan Sarawak terhubung baik dengan dunia melalui kerjasama industri. Nambah kejaku ya. Ia madah perintah Sarawak dekat majak ke pengawal nyungkak ke arus internet kelimpah matak mayu hagi industri baru ke Sarawak nengah transformation digital. Bab perkara bukai, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud madah pemutus Indonesia mindah ke Induk Menua Sidak ngagai Kalimantan dekat mai pangkak positif ngagai sosioekonomi Sarawak. Ketegalnya ku ya, Sarawak Energy Berhad SEB udah nyingkang kemua ngerembai ke sambung kuasa karan ngagai Kalimantan Barat. SEB juga bekerjasama dengan syarikat Indonesia untuk membangunkan projek hidroelektrik di Kalimantan Utara. Kedua-dua projek ini akan melengkapkan grid kuasa ASEAN. Saya berharap sektor swasta di luar sana bersedia dan bersama-sama merebut dan memanfaatkan peluang perdagangan dan ekonomi ini nanti. Kelimpah harinya, ia ngarap ke perintah besar bersaup enggau perintah Sarawak ngenegap ke agi perkara pengelikun ba antara menua. Oleh itu, saya menggesa Kerajaan Persekutuan untuk bekerjasama rapat dengan Kerajaan Sarawak bagi memperkukuhkan keselamatan sempadan kita. Saya juga menggesa Kerajaan Persekutuan untuk memperhebatkan mekanisme pemantauan dan penguatkuasaan rentas sempadan kita. Ba jaku bejadika aum nya, iya mega madah ke diri berasai temegah ati meda Sarawak nya di menua ba rintai keterubah ngadu ke pemansang ekonomi hidrogen di Asia Tenggara SEA. Ekonomi hidrogen akan menjadi penyumbang besar kepada kesejahteraan ekonomi Sarawak apabila kita telah mengurangkan pengantungan kepada industri tradisional. Kita akan mencipta sumber pendapatan baharu untuk mengurangkan pengantungan terhadap sumber asli dan bahan api fosil yang semakin berkurangan. Kelimpah ari nya, iya bela minta mayuh agi sektor peribit ngambi bagi ba sektor betanam betupi nengah aplikasyen moden baka Internet of Things IoT ba tuju nambahka asil betanam betupi. Saya yakin dalam beberapa tahun akan datang, sektor pertanian di Sarawak akan berubah menjadi sektor pertanian yang bernilai tambah tinggi sekaligus menjadi pengeksport utama makanan di Malaysia. Nangan ke nya, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud madah, Perintah Sarawak bela ngemerat ke pengawa numbuh ke pemansang infrastruktur enggau telekomunikasyen ungkup pengelantang rayat. Ku iya, tu nyengkaum projek jalai alun, ai enggau karan kelimpah ngemanah ke agi jematan ke nyadi pelasar ngagai pemansang sosioekonomi enggau nyungkak ke tikas pengidup rayat. Saya gembira kerana Agensi Pelaksanaan dan Penyelenggaraan Pelaksanaan projek infrastruktur yang tertangguh akibat COVID-19 supaya rakyat dapat menikmati faedahnya. Saya mengalu-alu supaya usaha kerajaan Sarawak untuk terus menyediakan sistem pengangkutan yang cekap ke pusat-pusat ekonomi utama di Sarawak. Ba pengawa nya mega, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud minta Perintah Sarawak mansik serta ngemanah ke agi pengawa megai penyangkai tasik nengah pengawa berkena ke teknologi baru dikena nentu ke Sarawak nyadi menua alai beranak ke puku ti kompetitif. Saya mengguna kerajaan Sarawak untuk mengkaji dan menambahkan baik pengurusan pelabuhan laut kita dengan penggunaan inovasi dan menerima pakai teknologi baru untuk menambah baik ekosistem dan memastikan Sarawak akan menjadi destinasi pro perdagangan dan pro pelaburan. Naka tu dulu edisi malam begulai dengan aku Chris Van Fowler. Berita ke silik agi tu daripada nengah semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin, kami berkongsi ke lansak maya pengawak ngepun ke Aum Dun ke-19 hari tu tadi.